Inkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo ibeka uxinzelelo kubantu abasebenza imisebenzi ezizingxungxo eMthatha eMpuma Koloni. Epheka imifino phandle ezama ukugxotha ikati eziko. Uhlala kule ndlu inamagumbi amabini nomyeni wakhe, abantwana abathandathu ukuquka abazukulwana. uMandisanditha uphila ngokubamba amatorho nemali yesibonelelo sabantwana ababini. Ukumiswa kweentshukumo kumbethe kakhulu. Ndithutha inyanda, ndithengisela abantu, ndenza iwashing, ndenzela loo mntu uthe wandicela ndimenze loo nto. Izathu ndandibiziwe kwathiwa mandiye la maxesha, ndaya kunokhanyo ngasemva izize ngontoni kamathi ke hayi ke saya nomnye umntana olapha. Xa wasifota xa kuphinde ndisiya ndosabela wathi ayathi uzokufumana nto mna ukuba kuthiwa ndipeyela abantwana ababini. Ndabe ndibabuza ngoobani abantwana bapeyayo, ndingapeyi mna, ndingazazi ndipeya mna. Akwabikho mkhondo, ndatsho ndasiphinde ndanyamezela. Kwabantwana bakho bosixhenxa kho nomnye ophangelayo. Eminye imisebenzi ebalulekileyo nephambili nonontlalontle kujonga ifemeli as a whole. Emveni babeyijongile ke ngokubajonga indlela abaza kuyincedisa nabangenelela ngayo. One of indlela abangenelela ngayo ukuthi bathi mabafumane inkamnkam nale social relief of distress, ukutya abaza banceda ngeli xesha kusazanye ezinye indlela zophucula ubomi babo. Inkonzo yezophuhliso loluntu ithi iarhente yezibonelelo uSASSA akakwazi ukunika ukutya kwabo bafumana imali yezibonelelo. Koko kulapho bangenelela khona. Kusenjalo ukuhexa kwezoqoqosho kubethe nabo basebenza kwihotela. Abasebenzi behotele eMthatha bathi bafumene imali engaphelelanga kwinyanga kaMatshi. Kunzima kakhulu kuba bengekho umama okanye engekho umyeni wam, andiyazi, ndingumntu nje ofeyilileyo apha ebomini ngoyosebenza eMayfair. Ngoba kaloku xa urhola i-408 uzayithini installment, uthengela unamatyala evenkile, funeka uncedisile apha endlini. Ngaloo nto indenza ndizibone ndifeyilile njengomama wabantwana abathathu. Wena bhuti wam, sithe xa sijonga kwisystem yakwaLabour kufiling safumanisa uba zikhona iinyanga ezingacontributwanga yikhampani, but when you go back to check kwi-payslip yakho yazifumanisa uba ezi nyanga zitsaliwe but azifikanga kwaLabour. For instance, mna October, November, December for 2019 nezinye inyanga azicontributanga, ayifikanga imali kwaLabour. Abasebenzi begaraji nabo eMthatha bebelugcwabevu bezofaka izikhalazo mayelana nokungoneliseki ngemali yabo ye-UIF. Isebe labasebenzi lithi liyaphanda lijonga kubuxhaka-xhaka balo ukuba ingaba afakiwe amabango kusini na ngabaqeshi khona ukuze bancedisane nabasebenzi. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseMthatha.